Blung hlâo bơni kơ Ơi Adai, ƀing ta ƀuh hră Êsai ñu mơčih kơ ƀing ta. Črăn 9 mơ̆ng lăn 1 truh kơ črăn 6. Anai tơlơi yôm phăn ƀing ta hriăm hrŏm hơbĭt ñu laĭ kơkŏ ñu ta hriăm anai. Tơlơi mơngač dŏ amăng kơnăm mơmŏt. Kâo kơtơña ƀing ta, tơdah ƀing ta pơdjai čih apui anai, ƀing ta ƀuh mơ̆ ƀu ră? Tơdah ƀing ta pơdjai čih apui kơđen anai, ƀing ta ƀuh ôh ƀu ră hĕ. Tơdah kơnăm mơmŏt, ƀu hmâo apui ôh, ƀing ta ƀuh mơ̆ jơlan, ƀing ta ƀuh ôh. Laĭ dih kơnăm mơmŏt anŭn, djơ̆ lĕ yua kơ ñu mơmŏt ôh, samơ̆ kơnăm mơmŏt ñu kơƀah tơlơi mơngač. Djơ̆ lĕ kơnăm mơmŏt anŭn ñu mơmŏt, yua kơ mơmŏt ôh, yua kơ ñu kơƀah tơlơi mơngač. Ơ abih bang ƀing ta, ƀing ta ƀuh yơh tơlơi anai. Rai ta dŏ hơdip anai, lu tơlơi buh mơngač. Lu tơlơi buh mơngač. Ƀing ta tơbiă ƀơi rơngiao buh mơngač ñu mơthê, apui lơdih mơthê, apui arăng mơkra kơ tơlơi quảng cáo ñu mơthê, ñu mơthê mơthê. Pô ƀing lŏn čar anih ƀôn sang plei prŏng dih, yua lĕ thành phố anŭn. Ƀing ta ƀuh apui ñu arăng pơjă mơ̆ng tơtlam truh kơ guah, ƀu hmâo pơdjai ôh. Tơlơi mơngač ñu črang nanao, truh kơ mơguah. Tơlơi mơngač anŭn yơh, tơdah apui kơđen anai, tơdah apui mơčrang pơ sang, tơdah apui pơ jơlan. Samơ̆ hơjăn păn ta pô, tơdah tơlơi mơngač tơdah bằng điện thoại, mơngač kơčir nanao. Amăng pit klum ban ăt ƀuh mơ̆ tơlơi mơngač anŭn. Samơ̆ tơlơi mơngač tơdah kơnưh, anăp kơnưh ta hơdip. Samơ̆ rai anai ƀing ta ƀuh tơlơi mơngač. Lŏn čar tui lĕ khŏm hmâo čih. Čang laĭ kơ tơlơi mơngač anai lĕ apui kơđen anai. Rĭm ƀôn sang khŏm hmâo čih apui kơđen. Ƀing ta ƀuh mrâo anai tơlơi in rơbŭ cúp điện. Ƀu hmâo tơlơi mơngač ñu ƀing ta ƀu pơpư tơlơi ngă ƀơ̆ng huă. Laih anŭn tơlơi pĭt đih. Tơdah ƀing mơ̆ng anăp mơda ñu hia ñu huĭ kơ tơlơi kơnăm mơmŏt. Yua hơget? Yua kơ kơƀah tơlơi mơngač. Samơ̆ tơnap biă mă rai anai. Ƀơi rơngiao ta ƀuh lu tơlơi mơngač. Samơ̆ amăng lam, amăng pran jua, ƀing ta hmâo tơlơi rơbat nao, ƀu djơ̆ tơlơi mơngač ôh. Amăng ƀơi rơngiao ta ƀuh lu tơlơi mơngač, samơ̆ amăng lam pran jua ană mơnuih ƀing ta rơbat nao lĕ rơbuh miêt. Yua kơ hơget? Yua kơ kơƀah tơlơi mơngač amăng lam pran jua. Hmâo lu mơnuih dŏ amăng kơnăm mơmŏt, wơ̆t tơdah sang anŏ ƀing ñu hiam, mơak, tlao, hrŏm hơbĭt, mơdrŏng sah, ƀơ̆ng huă djăp. Hmâo lu mơnuih hmâo gơyut, ƀơi amăng điện thoại lĕ kết bạn theo dõi ra hàng ngàn, hàng chục ngàn hmâo mơ̆n. Samơ̆ tơnap biă mă ƀơi rơngiao hmâo sa čô mơnuih mă dưi dŏ ƀuăn brui ngui ngơr, pha tơlơi rơngot hning tơdruă kơ ñu ôh. Hmâo lu sang anŏ tơdah prŏng. Apui anai ñu lĕ mơčrang, apui anai pơđu tơlơi mơngač ôh, mă apui dih, mă apui dih. Samơ̆ tơnap biă mă, ƀơ̆ng huă hrŏm hơbĭt, ƀu hmâo tơlơi mơak, ƀu hmâo tơlơi hrŏm hơbĭt ôh. Anŭn čang laĭ, kơƀah tơlơi mơngač yơh amăng sang anŭn. Tơlơi mơngač amăng dram gơnam lu biă mă rai anai. Samơ̆ kơƀah hĭ tơlơi mơngač amăng lam pran jua. Ƀing ta dưi ƀuh lu mơta rai anai, lu jơlan ƀơi rơngiao anai. Samơ̆ lu gưl ƀing ta ƀu thâo jak nao djơ̆ jơlan ôh. Yua hơget? Yua kơ kơƀah tơlơi mơngač. Hmâo lu mơta tơlơi ƀing ta huĭ tơdah. Čang tơlơi anŭn lu huĭ, amăng lam pit sir ngă ôh, mă tơngan duh tơthơi. Hrup Jrai tơlơi đih čeng dŭk lăng, mơđi đang dŭk min. Yua hơget? Rơbat soh jơlan, rơbat soh jơlan yơh ngă tơlơi ƀing ta hơdip ƀu hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Anŭn mơ̆ čang tơña glaĭ ƀing ta ƀu thâo lăm blang tơ̆ng tah. Samơ̆ hling hlang biă mă yơh ƀing ta ƀuh hră tơlơi pơhiăp Ơi Adai mơ̆ čih ƀơi hră Êsai anai. Črăn 9 anai. Ƀing ta mơ̆ đŏk. Kâo đŏk pơ ƀing ta jơlan phŭn ƀing ñu ñu hmư̆ hră anai lĕ. Ană plei pla rơbat amăng tơlơi kơnăm mơmŏt. Mơ̆ ƀuh laih tơlơi mơngač prŏng. Ƀing gơñu hlak dŏ ƀiă gah yŭ kơ tơu kơ tơlơi djai. Ră anai hmâo laih tơlơi mơngač pơčrang. Ƀing ta thâo rơnŭk anŭn ană bă ƀôn sang Israel. Sang anŏ ƀing ñu djơ̆ lĕ hmâo apui kơđen ôh. Jơlan ƀing ñu rơbat djơ̆ lĕ hmâo apui čơpĭt ôh. Samơ̆ ƀing hră Ơi Adai čih ƀing ñu lĕ tơnap tap biă mă. Tơnap tap biă mă. Kơƀah tơlơi mơčrang. Hnŭk tơnăn khăn Asiri nao blah ƀôn sang Israel. Kơtư̆ kơjuă ană plei pla ƀing ñu rĭm hrơi rĭm mlam. Laih anŭn ngă kơ plei pla ƀing ñu răm rai abih. Bruă mơnuă ƀing ñu ƀu hmâo tơlơi čang rơmang, ngă ƀơ̆ng huă ƀu thâo sir hrŏm hơbĭt hăng arăng yua hơget, yua kơ hlak ƀing ƀôn sang Asiri nao kơtư̆ kơjuă ñu. Ană plei pla anŭn. Čang laĭ kơ ƀing ta, ană plei pla anŭn lăng glaĭ hrup hăng Ơi Adai lui laih ƀing ñu ñu laĭ. Ơi Adai lui laih ƀing ñu, anŭn yơh ƀing ñu ƀu hmâo tơlơi čang rơmang dŏ amăng kơnăm mơmŏt. Pơthâo brơi kơ ƀing ta ñu laĭ, ƀu djơ̆ yua kơ kơnăm mơmŏt, yua kơ amăng lăm ôh ƀing ñu anŭn. Samơ̆ kơnăm mơmŏt amăng pran jua kơnuih, anăk mơnuih ƀơi ƀôn sang Israel anŭn. Kăn ƀu djơ̆ yua kơnăm mơmŏt anŭn, ƀơi rơngiao ƀu hmâo apui kơđen, ƀôdah ƀu hmâo apui čơpit, ƀôdah ƀu hmâo ih hrơi ôh. Ƀu čang laĭ, pran jua, bơngăt jua ƀing ñu mơmŏt tit, ƀu thâo nao djơ̆ jơlan ôh. Yua kơ anŭn yơh Khua Yang hmâo laĭ glaĭ amăng hră Êsai črăn 9 jơlan 1. Ñu laĭ, ană plei pla rơbat amăng tơlơi kơnăm mơmŏt. Ană plei pla. Ană plei pla ñu laĭ kơ ƀing đaŏ. Ƀu laĭ ôh ƀing ka ƀu đaŏ, laĭ kơ ană tơčô Israel anŭn. Ƀing hmâo tơlơi đaŏ, hmâo Khua Yang, samơ̆ dŏ rơbat amăng kơnăm mơmŏt. Ƀing ta gơ̆p, ñu laĭ kơ pô ră anai. Ƀu tlŏm ta tơlơi ta čang răm, tal sa. Hơget tơlơi bơngač anŭn jing? Pô laĭ lui hlâo Êsai čih tơlơi anai, hlâo kơ Khua Yang Yêsu tơkeng 700 thŭn. Hơnŭn kơ Khua Yang Yêsu hmâo tơkeng rai. Ană plei pla Israel rơnŭk anŭn, ƀôn sang arăng pơrai jih, sang Ơi Adai arăng čuh apui. Lu mơnuih arăng mă ƀing ñu nao ngă hlŭn kơ Asiri. Yua kơ anŭn yơh tơlơi hơdip ƀu hmâo tơlơi čang rơmang, ƀu hmâo tơlơi kơnang dơ̆ng tah. Ƀing gơñu ƀu thâo jơlan nao. Mơ̆ng anŭn yơh Khua Yang hmâo ƀuăn grơ̆ng hăng ƀing ñu, rơnŭk ƀing ñu dŏ kơnăm mơmŏt, Khua Yang laĭ: Ƀing ih dŏ rơbat amăng kơnăm mơmŏt. Hmâo tlŏm ta tơlơi răm tal sa čang laĭ. Lu gưl tơlơi Ơi Adai ƀuăn pha brơi kơ ană bă ƀôn sang Israel wơ̆t kơ ƀing ta ră anai. Tơdang ƀing ta dŏ kơnăm mơmŏt, rơnŭk anŭn yơh Ơi Adai hmâo tơlơi pơhiăp hăng ƀing ta. Yua kơ tơdah anăk mơnuih ƀing ta hơdip hmâo tơlơi rơngai đơi anŭn. Ƀing ta hơdip hmâo tơlơi mơak đơi. Ngă kơ anăk mơnuih ta ƀu čang tui hơduah tơlơi kơnang Ơi Adai ôh. Tơdah ƀing ta hmâo tơlơi ruă kă ôh, ƀing ta hmâo nao sang ia jrao mơ̆? Tơdah sang anŏ hmâo tơlơi rŭng răng, ƀing ta hmâo tơlơi laĭ đĭ, hmâo tơlơi iâu laĭ mơ̆? Yua anŭn yơh Ơi Adai laĭ kơ ƀing ta ră anai. Samơ̆ tơdah sang anŏ bưp lŏm ta tơlơi truh, tơlơi ruă kă, kơƀah trơm kơnăm, kơƀah prăk kăk, anŭn yơh tơlơi Ơi Adai ƀuăn, ƀuăn brơi ñu laĭ. Jing pơyom sĭt biă mă. Tơdah ƀing ta dŏ amăng tơlơi tơnap tap, amăng tơlơi pơmĭn, brơi ƀing ta laĭ. Ƀing ta rơbat amăng tơlơi bơngač, ƀôdah amăng tơlơi mơmŏt. Lu gưl amăng kơnăm mơmŏt anai yơh Khua Yang hmâo kiăng pơrơđah. Pơrơđah tơlơi pơhiăp Ơi Adai amăng pran ƀing ta, ñu pha brơi ƀing ta. Tal dua, tơlơi Ơi Adai hmâo ƀuăn lui hlâo kơ hmâo tơlơi Ơi Adai pơčrang. Yuan laĭ, lời hứa của Đức Chúa Trời có trước ánh sáng, có trước sự sáng. Tơlơi bơngač Ơi Adai hmâo ƀuăn hmâo lui hlâo kơ tơlơi Ơi Adai hmâo laĭ kơ tơlơi hmâo tơlơi bơngač anŭn. Yua kơ Ơi Adai Khua Yang ƀuh tơlơi ƀing ta ƀu thâo ƀuh ôh. Ƀing ta ƀuh ră anai, ƀuh tơlơi ta kiăng kơ pang dưi rŏh, dưi pang, dưi lĕ yơk. Kiăng kơ dưi mă djŏp kơ tơlơi dưi ƀuh. Samơ̆ anŭn Ơi Adai ƀuh kơ ƀing ta anai. Ơi Adai ƀuh tơlơi ƀing ta ƀu thâo ƀuh dih. Yua anŭn ƀing ta ƀu thâo hrăm gih yŭm ñu kiăng jing. Hơget kơ kiăng ƀơ̆ng, hơget kơ kiăng yua. Samơ̆ Khua Yang thâo laih. Tơlơi ƀuăn Ơi Adai jing sĭt nik biă mă kơ ƀing ta, brơi ƀing ta hơdơr glaĭ. Rĭm čô ƀing ta đăm kơnang kơ tơlơi thâo drơi jăn pran jua tơlơi rơgơi ƀing ta. Samơ̆ brơi ƀing ta kơnang kơ tơlơi đaŏ. Lu gưl ƀing ta laĭ, kâo ƀuh Khua Yang kơ kâo đaŏ. Lu mơta ƀing ta ƀu thâo ƀuh ôh. Lu mơta ƀing ta thâo krăn ôh, hrup hăng kơnăm mơmŏt ƀing ta thâo krăn hmâo kơnăm mơmŏt ñu mơ̆. Samơ̆ ƀing ta mă hmâo mơ̆ng kơnăm mơmŏt ôh. Pô tơña tơđa. Ñu laĭ kâo ƀuh Ơi Adai kơ kâo đaŏ, samơ̆ kâo tơña đôč sĭt kơ ƀing ta. Kơnăm mơmŏt rĭm čô thâo jih. Pơdjai apui, ƀu hmâo ih hrơi, ƀu hmâo ƀuh bơngač, ñu laĭ jing lĕ kơnăm mơmŏt. Samơ̆ djơ̆ yua kơnăm mơmŏt kơƀah tơlơi bơngač. Samơ̆ kơnăm mơmŏt ta thâo, ta ƀu dưi rŏh, ƀu dưi mă. Ƀing ta thâo mơ̆? Hmâo sa apui kơđen hĕ, ƀôdah sa apui, apui pĕ, apui tơdeh tơđa laĭ. Ñu jak anŭn, ƀơi sang anŏ ta, ñu hmâo tơlơi mơak, hmâo tơlơi bơngač, rơbat djơ̆ jơlan, mă djơ̆ anŏ ta kiăng. Yua anŭn ta tlâo, hơsa tơlơi tur sĭt anai ñu laĭ. Kơnăm mơmŏt kơpal jai, apui pơčrang bơngač jai yơh mơ̆. Hrup ƀing sang anai ƀing ta anai apui rơđah ơi mơ̆ lu apui kơ lăng anai. Tơm ƀuh apui ƀơi sa rơđah. Yua hơget, yua kơnăm mơmŏt anai kăm mơmŏt kơtang. Samơ̆ mơmŏt kăng kơtang, tơlơi bơngač kăng rơđah. Ƀu čang laĭ. Tơlơi bơngač ƀing ta, tơdah ƀing ta laĭ đăm laĭ, kâo soh, Ơi Adai ƀu pap brơi lah. Ơi Adai ƀu djru ôh, samơ̆ ƀing ta hơdơr, kơnăm mơmŏt kơtang biă mă tŭ mơ̆, samơ̆ tơlơi bơngač pơčrang rơđah yôm hloh tơ anŭn dơ̆ng. Yua anŭn ƀing ta thâo. Tơdah sang anŏ ƀing ta luč hĭ apui, ƀôdah ƀu hmâo apui kơđen ôh, hrup kơ laĭ anŭn. Hmâo sa apui pĕ hĭ, ñu jak sang anŏ anŭn. Kơnăm mơmŏt kơdŭn đuaĭ mơ̆n. Ñu lĕ kơnăm mơmŏt đuaĭ ah, hmâo apui pĕ, ƀôdah hmâo apui kơđen ƀơi sang anŏ ƀing ta, ƀing ta pơmĭn lăng. Kơnăm mơmŏt ăt dŏ mơ̆n ƀơi sang anŭn, tơdah ñu kơdŭn hĭ. Ñu kơdŭn đuaĭ hĭ. Tơlơi bơngač blung hlâo čang laĭ. Tơlơi bơngač blung hlâo laĭ kơ Khua Yang Yêsu hmâo tơkeng rai laih mơ̆ng lŏn tơnah mơ̆n. Ƀing ta pơđok ră anai. Čang laĭ Khua Yêsu đai ngă. Tơlơi bơngač pơčrang nao tơnăn, kơnăm mơmŏt ñu kơdŭn, kơdŭn hĭ. Ñu lĕ ñu đuaĭ huĭ kơ ta, huĭ kơ tơlơi bơngač anŭn. Yua anŭn yơh ră anai brơi ƀing ta lăng lăng. Khua Yang ta pơmơak Khua Yang Yêsu hmâo tơkeng rai anai. Tơlơi bơngač hmâo laih, pơčrang laih, kơnăm mơmŏt ăt dŏ, samơ̆ ñu kơdŭn. Pơ ƀing ta. Ană bă Ơi Adai. Ơi Adai tơña ană ƀing ta. Ƀing ta dŏ mơ̆ng kơnăm mơmŏt mơ̆ ră anai. Tơdah ƀing ta hrơi anai dŏ amăng kơnăm mơmŏt, brơi ƀing ta hơdơr tơlơi anai, Khua Yang hmâo ƀuăn laih kơ tơlơi bơngač. Ƀu djơ̆ kơnang brơi kơ ƀing ta ƀuh abih jơlan ôh tơlơi bơngač anai. Samơ̆ brơi ƀing ta đaŏ sĭt kơ tơlơi bơngač dưi tăt ba ƀing ta nao abih jơlan. Ƀing ta hluh tơlơi anai kâo čang brơi ƀing ta hơdơr dah. Ƀing ta djă pô čơpit pô ƀing nao kreh nao hiư̆m lăm. Sa pô čơpit anŭn dưi mơ̆n pơčrang ƀing ta tuč jơlan hlâo. Hlư̆ ta pơčrang mơ̆n tuč jơlan hlâo, hmâo mơ̆? Hmâo ôh. Samơ̆ ta đaŏ sĭt yua kơ pô čơpit anŭn brư̆ ta rơbat, brư̆ ta ƀuh lan, brư̆ ta rơbat, brư̆ ta ƀuh lan. Djơ̆ mơ̆? Djơ̆ lĕ yua kơ pô čơpit hlư̆ ta pơčrang anŭn ƀuh tuč jơlan hlâo. Krăp pơdjai pô, hmâo anŭn ôh, samơ̆ pô čơpit anŭn. Ta pơčrang dơ̆ anŭn, ƀuh yơh lan dơ̆ anŭn. Ta pơčrang dơ̆ anŭn, ƀuh yơh lan dơ̆. Tơdah ta đaŏ sĭt, lan anŭn tăt ba ƀing ta truh anih ta čang nao. Ƀu čang laĭ. Ta ƀuh mơ̆ng tơlơi dih čar pơtao Ơi Adai. Samơ̆ ta thâo sĭt, amăng pran jua, amăng tơlơi hơdip ƀing ta. Hmâo apui čơpit, ƀôdah hmâo tơlơi bơngač, hmâo Khua Yêsu. Dơ̆ ta nao, dơ̆ anŭn yơh, jơlan ta tăt ba ană ƀing ta. Anai čang laĭ. Tơdah ƀing ta hrơi anai dŏ amăng kơnăm mơmŏt, brơi ƀing ta hơdơr tơlơi anai, Khua Yang hmâo ƀuăn laih kơ tơlơi bơngač. Ƀu djơ̆ kiăng brơi kơ ƀing ta ƀuh abih jơlan ôh. Samơ̆ brơi ƀing ta đaŏ sĭt kơ tơlơi bơngač dưi tăt ba ƀing ta nao tuč jơlan. Tal dua. Hiư̆m tơlơi bơngač ñu khŏm pơrơđah. Hiư̆m tơlơi bơngač ñu khŏm pơrơđah. Tơlơi ƀuăn Êsai hmâo laĭ lui hlâo anai, pơsĭt. Yơh tơdang Khua Yang Yêsu rai amăng lŏn tơnah anai. Khua Yang Yêsu dưi laĭ, ƀing ta hmâo pŏk hră Yôhan. Črăn 8, jơlan 21 kâo đŏk brơi ƀing ta hrup anai. Yêsu pơhiăp dơ̆ng hăng ƀing gơñu: Kâo jing tơlơi bơngač kơ lŏn tơnah. Hlơi pô đuaĭ tui Kâo, ñu ƀu či rơbat amăng tơlơi kơnăm mơmŏt ôh, samơ̆ či hmâo tơlơi bơngač kơ tơlơi hơdip. Khua Yang ƀu hmâo laĭ ñu ba rai tơlơi bơngač ôh. Yua mơ̆? Samơ̆ anai Khua Yang laĭ. Anai Khua Yang laĭ, Yêsu laĭ kơ ƀing ñu: Kâo jing tơlơi bơngač kơ lŏn tơnah. Khua Yang ƀu hmâo laĭ ôh, Kâo ba rai tơlơi bơngač kơ lŏn tơnah. Ñu ƀu laĭ kơ ƀing ta, Kâo tăt ba ƀing ih nao truh kơ tơlơi bơngač. Samơ̆ ñu laĭ, Kâo jing tơlơi bơngač. Tơlơi anai yơh, phara kơ tơlơi đaŏ mơkŏn. Yua mơ̆? Tơlơi anai yơh, jing phara prŏng biă mă tui hăng tơlơi đaŏ mơkŏn. Hlơi djă tơlơi bơngač, hmâo tơdang ñu lơgah, djă tơlơi bơngač, hmâo lơgah. Hmâo lơmon. Hmâo tơdu, tơdah lui hĭ, phưi hĭ. Samơ̆ Khua Yang hmâo djă tơlơi bơngač mơ̆. Khua Yang jing tơlơi bơngač, ăt jing phŭn kơ tơlơi bơngač. Anai ƀing ta ƀuh thê phara kơ tơlơi đaŏ mơkŏn. Tơlơi đaŏ mơkŏn laĭ ñu laĭ, Kâo dưi tăt ba ƀing ih nao truh jơlan. Yua mă lơbat, hiư̆m ih či lơbat lơbat yơh, ih či mơdơi mơdơi, samơ̆ Khua Yang Yêsu ƀu laĭ anŭn. Kâo jing tơlơi bơngač kơ lŏn tơnah. Čang laĭ dih, Khua Yêsu yơh tơlơi bơngač. Tơlơi anai yơh Khua Yêsu ba nao pă mơtang tơlơi yôm pơphan brơi kơ ƀing ta. Tal sa, anai jing tơlơi bơngač sĭt. Črang pơrơđah tơlơi ƀlŏr kơ anăp mơnuih ta. Laih anŭn djru kơ ƀing ta thâo rơđah pơanăp Ơi Adai hiư̆m ta kiăng jing. Ƀing ta ƀlŏr tơdang mơnuih ta pơhơgŏm lĕ dưi. Ƀing ta ƀlŏr kơ dưi jŏng, kơ ƀing iâu mơnŏ ƀing ta dưi. Samơ̆ tơlơi pơhiăp ñu črang anăp ƀing ta. Ta dưi mơdŏp ôh tơlơi soh sat ƀing ta. Yua anŭn tơlơi pơhiăp laĭ, anai jing tơlơi bơngač sĭt. Črang pơrơđah tơlơi ƀlŏr. Laih anŭn khŏm djru ƀing ta thâo sĭt rơđah ƀing ta pô pơanăp kơ Khua Yang. Sa rơdơi ƀing ta ƀuh tơlơi phat kơđi prŏng. Tơdang mơnuih ta ƀu hmâo tơlơi hơget dưi mơdŏp ôh. Tal dua, tơlơi mơngăt anai jing rơgoh. Ngă brơi dŭm tơlơi soh ƀu hmâo ala kŭp, ƀu hmâo ala pơgŏm ôh. Tơlơi anŭn ñu mơčrang abih kơ ƀing ta yơh. Pơtơhmô kơ ƀing ta ƀu hluh. Tơdah sang ta hmâo kơnăm mơmŏt, hmâo mơmŏt tit tơlơi anŭn. Hmâo sa apui kơđen, ta mơčrang ƀuh yơh dram gơnam ta. Tơdah tơtui anŭn ta lui hmâo soi, gŏ soi, ƀôdah dram gơnam pơkŏn. Ƀu hmâo tơlơi anŭn. Pơčeng laĭ. Tơlơi mơngăt anai jing rơgoh, ngă brơi dŭm tơlơi soh, ƀu hmâo ala kŭp hyu. Wơ̆t ih dŏ pơ tui, dŏ pơ čư̆ thŭng eng. Amăng lăm samơ̆ Ơi Adai thâo čih. Yua anŭn yơh, tơlơi mơngăt Ơi Adai anai hmâo tơlơi rơgoh hiam, čang kơ mơčrang čih kơ ƀing ta thâo, thâo krăn sĭt. Tal klâo, tơlơi mơngăt anai jing hmâo tơlơi hơdip. Khua Yang ƀu kơnơ̆ng mơkra brơi kơ tơlơi ƀing ta hơdip kơ ƀing ta pô. Tơdah tơlơi mơkra ñu lĕ Yuan lĕ sửa lại. Hư laih, răm rai laih. Mơkra ƀu dơ̆ng samơ̆ Khua Yang Yêsu laĭ, kâo jing tơlơi mơngăt. Tơlơi mơngăt anai hmâo tơlơi hơdip. Khua Yang ƀu kơnơ̆ng mơkra tơlơi hơdip ƀing ta ôh, samơ̆ ñu pha brơi tơlơi hơdip ƀing ta rơbeh rơbai. Brơi ƀing ta yak rơgao hĭ tơlơi djai. Tơlơi djai lu čang laĭ. Djai mơ̆ng asar kơđeh, djai mơ̆ng bơngăt, djai mơ̆ng tơlơi nong lĕ pran jua ƀing ta. Ƀing ta djai laih, mơ̆ng ƀing ta hăng Ơi Adai, đưm đă ră hlâo adih, ơi yă ta Adam hăng Êwa, djai laih, hmâo tơlơi pơlir hăng Ơi Adai anŭn. Yua anŭn đã chết trong mối tương giao với Chúa. Samơ̆ mă mơ̆ng hrơi anai, hmâo tơlơi ƀuh mơngăt anŭn, Ơi Adai brơi hơdip ƀing ta dơ̆ng. Pơhơdip, brơi ta hmâo tơlơi kă čoi hĭ tơlơi anŭn. Hlâo adih tloh, tloh laih tơlơi anŭn, čang ră anai kă čoi hĭ dơ̆ng. Hmâo tơlơi hơdip. Yua anŭn pơčeng laĭ. Ƀôn sang Israel đưm adih. Ñu djai laih. Samơ̆ Ơi Adai laĭ kơ ƀing ñu. Laĭ anai. Ƀing mơnuih hlak dŏ ƀiă kơ hnuă kơ tơu kơ tơlơi djai. Dŏ ƀiă hăng jak nao ñu mơ̆n thê. Kâo tơña ƀing ta pô mơ̆ rem ră. Dŏ ƀiă là một động từ mơ̆n. Yak nao ăt là động từ, ƀu ră thâo pơ̆ Jrai tơlơi anŭn. Dŏ ƀiă ñu hmâo čang nao mă bruă dơ̆ng, hmâo tơlơi čang rơmang, luč tơlơi čang rơmang, tơguan djai yơh. Samơ̆ ta brơi ƀing ta yak nao mơ̆ng tơlơi djai. Wơ̆t dah tơlơi djai tŭ mơ̆n, ta mơ̆ ta khŏm yak nao mơ̆n. Anai ƀing ta laĭ hmâo tơlơi hơdip. Tơlơi mơngăt anai jing hmâo tơlơi čang rơmang, laih anŭn hmâo tơlơi rơnŭk rơnua kơ ƀing ta. Dưi jrao hĭ dŭm ta tơlơi ruă nuă amăng lăm pran jua ƀing ta adih. Anai tơlơi pă ƀing ta. Tơlơi mơngăt anai čang brơi kơ ƀing ta hmâo tơlơi čang rơmang. Brơi ƀing ta dưi yak nao rơgao hĭ tơlơi truh kơ ƀing ta. Ƀing ta khŏm lăng lăng. Sa boh sang, tơdah ƀu hmâo apui kơđen ôh. Anăk mơnuih ƀơi sang anŏ anŭn thâo mă bruă mơ̆. Sang anŭn mơmŏt biă mă, samơ̆ tơdah hmâo sa apui hĭ mơčrang. Kơnăm mơmŏt anŭn ñu kơdŭn tlôn. Sang anŏ hmâo tơlơi tlao, hmâo tơlơi mơak, hmâo tơlơi hơ̆k, hmâo tơlơi ngă ƀơ̆ng huă. Tơlơi kơnăm mơmŏt ƀu djơ̆ lĕ jing kơnăm ƀing ta dưi mă, dưi ƀuh, dưi rŏh mơ̆ ôh kơnăm mơmŏt. Samơ̆ kơnăm mơmŏt ñu čang laĭ. Ñu dŏ ƀơi anŭn, tơdah hmâo tơlơi mơngăt ñu kơdŭn hĭ. Lu ră anai ƀing ta hmâo kơnăm mơmŏt anai, dŏ kơnăm mơmŏt, đaŏ laih dŏ kơnăm mơmŏt mơ̆n. Brơi ƀing ta pơmĭn lăng. Ƀing ta rơbat mơ̆n. Ƀing ta hmâo apui ƀuh mơngăt ka ƀơi anŭn. Tơlơi kơnăm mơmŏt anai čang laĭ brơi ƀing ta. Brơi ƀing ta weh đuaĭ hĭ dŭm ta tơlơi soh sat anŭn. Kar kaĭ mơ̆n, mơ̆ng tơlơi hơdip bơngăt. Đăm ngă mă ta pô ôh. Kâo mă mơ̆ng tơlơi mơngăt kâo pô. Čang črang ƀơi sang anŏ kâo. Tơdah čang laĭ, mă kơ tơlơi mơngăt prăk kăk. Dram gơnam, tơlơi thâo mă bruă, asar kơđeh lŏm ta tơlơi čang laĭ, tơlơi mơngăt. Samơ̆ tơlơi mơngăt anŭn ñu mơčrang. Anet neo biă mă, samơ̆ ƀu hmâo tơlơi hơdip ôh tơlơi mơngăt anŭn. Kơnơ̆ng ƀuh pơrơngiao đôč tơlơi mơngăt anŭn. Kơnơ̆ng Khua Yang Yêsu yơh jing tơlơi mơngăt sĭt ba rai tơlơi hơdip ƀing ta. Samơ̆ tơnap biă mă ƀing ñu đaŏ ƀôn sang Israel đưm adih. Ơi Adai ƀuah ƀing ñu, ñu laĭ. Ră anai hmâo laih tơlơi mơngăt mơčrang. Samơ̆ ƀing ñu ăt dŏ rơbat mơ̆ng kơnăm mơmŏt. Kơ ƀing ta ră anai. Ta dŏ rơbat mơ̆ng kơnăm mơmŏt mơ̆. Kơnăm mơmŏt ñu laĭ kơ ƀing ta hluh tơdah lĕ, ơ, ƀing dŏ kơnăm mơmŏt laĭ kơ ƀing sat laih tơlơi. Samơ̆ tơnap biă mă ƀing ta hluh anŭn. Ră Ơi Adai čih mơ̆ng ră Êsai črăn 9, črăn 1 truh črăn. Ñu laĭ kơ ană bă ƀôn sang Israel. Ñu laĭ kơ ană bă tơčô Ơi Adai. Ñu laĭ kơ ƀing djru đaŏ ta ră anai. Ană ƀing đaŏ ră anai dŏ mơ̆ng kơnăm mơmŏt. Ñu laĭ. Yua hơget? Hmâo ngă tui ôh. Hmâo ngă tui hloi ôh. Yua anŭn ta tlâo tơ răm anai. Tơlơi mơngăt ba rai kơ hlơi. Như vậy Yuan laĭ. Sự sáng này dành cho ai? Tơlơi bơngač anai hră Yôhan črăn 8 lăn 12 ñu laĭ kơ ƀing ta anai. Hlơi pô đuaĭ tui kâo. Kâo đŏk ƀing ta dơ̆ng ñu hră Yôhan anai. Yêsu pơhiăp hăng ƀing gơñu: Kâo jing tơlơi bơngač kơ lŏn tơnah, hlơi pô đuaĭ tui kâo, ñu ƀu či rơbat amăng tơlơi kơnăm mơmŏt ôh, samơ̆ či hmâo tơlơi bơngač kơ tơlơi hơdip. Sa tơlơi tơña hơjăn păn ta pô, Yuan laĭ một câu hỏi tu từ. Hlơi pô đuaĭ tui kâo? Khua Yêsu laĭ, hlơi pô đuaĭ tui kâo? Đưm đĭ đuaĭ tui Khua Yêsu lu. Hơbĕ, ƀing ta ƀuh mơ̆. Laĭ kơ Khua Yêsu, rĭm čô thâo yơh, ƀing mơ̆ng ƀing mă bruă truh, ƀing tha rơma truh, ƀing čơđai thâo. Ih thâo mơ̆ Yêsu? Thâo. Yua kơ hnŭk tơnăn Khua Yêsu tơlơi mơ̆ hing tar ƀar lŏn čar Yuan laĭ nổi tiếng, rất là nổi tiếng. Lu mơnuih thâo krăn Khua Yêsu. Laĭ anăk pô, ama pô, amĭ pô, thâo dŭm čô ayŏng adơi arăng thâo abih, laĭ kơ Khua Yêsu. Anŭn yơh ră anai, buh pia ñu čang laĭ. Đuaĭ tui Khua Yang Yêsu rĭm hrơi ñu čang laĭ. Đuaĭ tui Khua Yang Yêsu rĭm hrơi, hơget čang laĭ. Arăng thâo Yêsu, samơ̆ arăng đuaĭ tui Yêsu dŭm čô, ƀing ta lăng tơlơi hơdip Khua Yêsu, đuaĭ tui Khua Yêsu dŭm čô. Ƀiă mơ̆. Ƀiă đôč. Arăng ƀuh, arăng thâo, arăng hmư̆, arăng lăng, arăng ĕp. Samơ̆ tuč rơč đuaĭ tui Khua Yêsu dŭm čô. Một lŏm tang tơlơi čang laĭ tui anai. Đuaĭ tui Khua Yêsu anai. Tŭ ư brơi Khua Yang tăt gai abih jơlan hơdip. Mơ̆ng bruă prŏng truh kơ bruă đet. Ƀing ta ƀuh ding kơna ñu đuaĭ tui Khua Yêsu. Ñu tŭ ư Khua Yêsu. Đuaĭ tui Khua Yêsu. Khua Yêsu gưt gai tơlơi hơdip ƀing ñu. Ñu ƀu pơmĭn ôh. Ôh, kâo nao ka hĭ pơabih lăm hma kâo hlâo kơ. Kâo nao rai hĭ sar mơjeh ƀơi hma hlâo dah kơ đuaĭ tui ih dơ̆ng Khua Yêsu. Ôh, wĭt kâo nao kơ mô̆ ană kâo mrâo tơkeng. Ôh, kâo wĭt kơ sang ană kâo mrâo blơi hlô mơnơ̆ng. Samơ̆ abih ding kơna ñu mơ̆ laĭ anŭn mơ̆. Ñu đuaĭ tui Khua Yêsu abih tơlơi hơdip ƀing ñu. Ñu ƀu pơmĭn ôh mơ̆ng gih hơget čang ƀơ̆ng. Khua Yêsu čem kơ ƀing ñu tơl abih tơlơi hơdip. Samơ̆ laĭ tơlơi anai ñu ngă brơi ƀing ta lah, brơi ƀing ta mơ̆ mă bruă. Samơ̆ brơi ƀing ta rơgơi. Ơi Adai mơ̆ ăt laĭ brơi ƀing ta, brơi ƀing ta trang mă bruă, ƀu čang laĭ anai. Brơi ƀing ta pha brơi Ơi Adai gưt gai tơlơi hơdip ƀing ta, mơ̆ng bruă đet truh kơ bruă prŏng. Hmâo Ơi Adai mơ̆. Tal dua, dưm Khua Yang, dưm Khua Yang yơh jing mrô sa. Dưm Khua Yang yơh jing mrô sa. Brơi tơlơi pơhiăp Ơi Adai gưt gai abih jơlan, mơ̆ng tơlơi tlao, mơ̆ng tơlơi mă bruă. Rai anai tơnap tap biă mă. Tơlơi truh kơ ƀing ta kơkuh rơkâo, čang kơ sang jơnum jơlah hrŏm hơbĭt, čang kơ Ơi Adai pô djru mă bruă ƀing ta, laih pơđuaĭ hĭ tơlơi truh anŭn. Samơ̆ mơ̆ng tơlơi mơak, mơ̆ng tơlơi hơ̆k, mơ̆ng tơlơi truh, ƀing ta ƀu wơr hĭ yơh tơlơi anai. Anai ƀing ta hơdơr, dưm Khua Yang jing mrô sa mơ̆ng tơlơi hơdip. Yua hơget? Yua kơ hră Mathiơ črăn 6 lăn 33 ñu laĭ anai či laĭ. Blung hlâo, duah bĕ dêh čar pơtao Ơi Adai. Duah bĕ dêh čar pơtao Ơi Adai anai buh pia čang laĭ yua lĕ lui ƀôn anai, nao ƀôn dih, nao čar anai, nao čar dih ôh, yua ôh. Čang kơ laĭ, čang hơdip tơpă năng ten mơ̆ng Ơi Adai pha brơi. Čang Ơi Adai dưm dăp mơ̆ng tơlơi hơdip ƀing ta. Tal klâo, hmư̆ asăp Khua Yang wơ̆t tơdah ƀing ta ka thâo lu, hmư̆ gưt asăp tui ñu. Ƀing ta ƀu ƀuh laih, tơlơi hơdip Abraham. Ơi Adai iâu ñu, lui hĭ čar Ur ñu. Lui amĭ ama, lui gŏp djuai, lui ƀôn sang, ih nao anih kâo, ƀuăn grơ̆ng brơi kơ ih dih. Samơ̆ hnŭk tơnăn hmâo vệ tinh kah, hmâo la bàn kah, hmâo bản đồ Google Map kah, ƀu kăm hmâo. Samơ̆ Abraham tŭ ư, gưt asăp Ơi Adai laĭ. Yua anŭn yơh, ñu jak ba mô̆ ñu. Khŏm nao yơh. Ñu nao thâo krăn ƀing dưm hrơi truh, ñu mơ̆ tơña, truh kơ Khua Yang ih yơh kơ sui kơ anai. Ñu mơ̆ laĭ mơ̆. Ƀu laĭ ôh, ñu nao, tơtui anih ñu nao, tơtui ala ñu mơdơi. Ñu mơ̆ ngă sa kơ ƀan kơ kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai yơh, mơ̆. Tơdah ƀing ta đŏk. Anai čang pơrăm kơ ƀing ta. Ơi Adai ƀuăn kơ ƀing ta anih lŏn hiam čang laĭ dêh čar pơtao Ơi Adai. Brơi ƀing ta hmư̆ asăp Ơi Adai mơ̆ng tơlơi hơdip ƀing ta. Anih ta ka tơƀuh dêh čar pơtao Ơi Adai, samơ̆ ƀing ta lui hĭ tơlơi kơtrăp mơ̆ng drơi jăn. Ƀing ta, brơi ƀing ta pơpă anih ta dŏ, pơpă anih ta hmâo mă bruă, ta mơ̆ mơkra kơ ƀan pơpŭ kơ Ơi Adai mơ̆. Mơkra kơ ƀan djơ̆ lĕ čơkŭng ba kơ ƀan yơh, pơ čang laĭ. Hmâo Ơi Adai dŏ mơ̆ng tơlơi hơdip, gưt gai mơ̆ng buh pia ea pŏk ƀing ta mơ̆ ƀơi anŭn mơ̆. Tơdah ƀu hmâo ôh. Tơnap biă mă yơh ƀing ta čang kơ yak rơngiao đuaĭ mơ̆ng tơlơi kơnăm mơmŏt. Hmâo lu mơnuih hrơi anai, rai jơnum, samơ̆ tơlơi hơdip ăt dŏ amăng kơnăm mơmŏt. Hmâo lu ƀing djru đaŏ hrơi anai, dŏ đing, hmâo tơlơi ruă kăt, lhung ngă, jrao truh. Hmâo lu ƀing đaŏ hrơi anai laĭ, atâo anai ngă, yang dih truh. Anai dŏ kơnăm mơmŏt ƀing djru đaŏ, ƀing Jrai rơbai, ƀing ană bă čư̆ ta. Tơnap biă mă, yua hơget dŏ amăng kơnăm mơmŏt anŭn tơ ayŏng. Tơdah ƀing ta dŏ amăng kơnăm mơmŏt, tơlơi bơngač anŭn ka ƀu hmâo ôh anŭn. Samơ̆ tơdah ƀing ta dŏ amăng kơ tơlơi bơngač lĕ kơnăm mơmŏt či huĭ kơ ta yơh. Pơmĭn lăng. Yua anŭn, tuč thŭn anai, ta čang yak, tuč thŭn anai čơkă thŭn phang mrâo anai. Mŭt lŏm ta kâo čang laĭ brơi ƀing ta anai. Iâu bĕ tơlơi bơngač mŭt amăng tơlơi soh ƀing ta, mŭt amăng tơlơi hơdip ƀing ta, khŏm laĭ glaĭ sĭt pơ anăp Khua Yang. Dưm ta tơlơi hơdip dŏ dŏp. Laih anŭn tơlơi pơư ang, hơdip ka ƀu djơ̆, hơdip tơdu, čang kơ Ơi Adai pơrai jih. Brơi tơlơi bơngač Ơi Adai anŭn črang amăng tơlơi hơdip ta pô. Tal dua, brơi ƀing ta iâu laĭ bĕ. Brơi tơlơi bơngač anŭn mŭt amăng tơlơi ruă nuă, tơlơi kơƀah, tơlơi tơdu ƀing ta. Brơi ƀing ta djă kơjăp. Amăng djăp mơnơ̆ng ta tơlơi dih ƀuăn, amăng pran jua ƀing ta yơh, khŏm brơi Khua Yang jrao hơjih tơlơi rơka anŭn. Tơdah dŏ kơnăm mơmŏt tơdah ngă bruă tui ayŏng. Tơdah dŏ đŏm tian. Tơdah dŏ tơlơi anai, yang anai, yang dih. Anŭn Ơi Adai laĭ dŏ kơnăm mơmŏt mơ̆n tơ ayŏng. Tal klâo, iâu tơlơi bơngač tăt gai amăng abih bang bruă mơnŏ ƀing ta bĕ. Ta thâo ôh hrơi anai. Samơ̆ Ơi Adai čih brơi ƀing ta thâo. Ƀrư̆ hrơi ƀrư̆ ta yak nao tơlơi hơdip tơnap. Ƀing ta ƀuh hrơi anai, laĭ kơ tơlơi ngă ƀơ̆ng huă ƀu hmâo djơ̆ đưm đă ră hlâo. Samơ̆ kăng tơnap tap, tơlơi bơngač kăng rơđah tơ ayŏng. Kăng mơmŏt, kăng tơlơi bơngač kăng rơđah hơdơr. Ơi Adai ƀu hmâo lui ih, ƀu hmâo lui kâo. Hmâo lu ƀing djru đaŏ laĭ kơ kâo hrup anai ñu laĭ. Mơguah ƀing ta ka ngă ôh sang jơnum. Pơ anai ƀiă ngă sang jơnum anai hơbơi brŭ. Prăk kăk ƀu hmâo. Kâo tơña sĭt ƀing ta. Ơi Adai čang kơ prăk kăk dih ta dih lĕ. Ƀing ta mĭn hmâo prăk hmâo sang ñu lĕ. Ƀu hmâo tơ ayŏng. Ƀu hmâo ôh. Ƀing ta hơdơr mơ̆. Ră Ơi Adai čih ƀing ta. Blung hlâo ka ƀu hmâo mơnơ̆ng hơget Ơi Adai pơhiăp mơ̆ hmâo yơh. Hlak kâo dŏ čơđai dih. Kâo ƀu hluh ôh tơlơi pơhiăp Ơi Adai mơ̆ ñu čih ƀơi ră čơdơ̆ng phun dih. Kâo phai ƀơi ră čơdơ̆ng phun, črăn 1, črăn 1, brơi ƀing ta đŏk hrŏm hơbĭt, brơi ƀing ta hluh hrŏm hơbĭt anai. Ƀing ta hmâo lăng, kâo đŏk brơi ƀing ta hluh anai ñu laĭ. Blung hlâo Ơi Adai hrih pơjing adai laih anŭn lŏn tơnah. Lŏn tơnah ƀu hmâo hrup hơbŏ laih anŭn hông hang. Tơlơi mơmŏt gŏm ƀơi hlung dlăm laih anŭn Yang Bơngăt Ơi Adai mă bruă ƀơi ngŏ jơlah ia. Ơi Adai laĭ ƀơi brơi hmâo tơlơi bơngač, tui anŭn tơlơi bơngač hmâo mơtam. Kâo đŏk ƀơi tŭ jơlan 3. Kâo pơmĭn tơlơi bơngač Ơi Adai mơjing hlâo kơ ñu hrih mơjing lŏn tơnah anai kâo pơmĭn. Hrih ia roi hlâo kơ ih. Hrih ia roi kơ tơhmâo tơlơi bơngač ñu mơ̆ ƀing ta. Ƀing ta hơdơr mơ̆ Ơi Adai hrih yang ia roi tal hrơi dŭm. Hrơi dŭm. Hrơi pă. Yua tơlơi ngày thứ tư, yua lĕ. Čơrai tơlơi hrơi tlâo lĕ. Čăm ră čin hrơi pă. Ƀu čang mơgao dŭm ôh tơlơi pơhiăp rĭm hrơi tơ anai. Kâo pơmĭn hlâo kơ Ơi Adai hrih hmâo tơlơi ia roi. Hrih ia roi hlâo kơ djơ̆ ih yua mơ̆. Ơ, kâo đŏk lĕ ră Ơi Adai čih soh lĕ anai. Ră Ơi Adai čih soh lĕ. Kâo đŏk wĭt đŏk nao samơ̆ truh tơ anŭn. Hrơi tal pă kơ Ơi Adai, Ơi Adai hmâo hrih, hmâo ia roi, hmâo tơlơi boh bơngač. Samơ̆ ƀing ta pơmĭn amăng pran jua ƀing ta, boh bơngač ta pơmĭn, dram gơnam Yuan lĕ vật chất anai tơlơi. Samơ̆ Ơi Adai lĕ, hmâo Ơi Adai lĕ hmâo boh bơngač yơh. Ƀing ta đŏk mơ̆ng jơlan 3 anai. Ơi Adai laĭ, hmâo tơlơi bơngač, ƀu čang laĭ. Kâo jing tơlơi bơngač, hmâo Ơi Adai, hmâo tơlơi bơngač. Djơ̆ lĕ ƀing ta lĕ hmâo dram gơnam, hmâo tơlơi bơngač yơh sang anŏ ƀing ta. Hmâo prăk kăk, hmâo tơlơi mơak, ƀu hmâo tơ ayŏng. Hrơi anai tơdlăng, ƀơi amăng anai lu thông tin ƀing mdrŏng. Ƀu hmâo Ơi Adai ôh nik pơjing. Lĕ ƀing khua ƀu hmâo Ơi Adai nik pơjing. Samơ̆ yôm biă mă brơi ƀing ta thâo krăn sĭt. Ơi Adai mơ̆ laĭ hrơi anai. Ană plei pla Israel nao amăng kơnăm mơmŏt. Ană plei pla rơbat amăng kơnăm mơmŏt. Hmâo ƀuh laih tơlơi bơngač prŏng. Ƀing mơnuih hlak dŏ ƀiă gah yŭ kơ tơu tơlơi djai. Ră anai hmâo tơlơi bơngač mơčrang. Ƀu čang laĭ. Ơi Adai laĭ kơ ih, laĭ kơ kâo, laĭ kơ abih ƀôn sang ƀing ta. Ƀing djru đaŏ ta hrơi anai. Ƀing ta dŏ kơnăm mơmŏt kơ laĭ. Samơ̆ ƀing ñu anai ƀuh lĕ tơlơi mơngač. Tơma dŏ ƀiă hĕ. Pơ ta ră anai dŏ ƀiă hĕ jak nao. Rơkâo Ơi Adai djru brơi kơ abih sang jơnum ta, ană plei pla ƀôn sang ta, čang kơ Ơi Adai thâo krăn. Ơ ƀing ta ah, tơdah hrơi anai, hlơi pô dŏ kơnăm mơmŏt. Kiăng laĭ, tơdah ƀu hrăm bĭt tơdruă. Ƀu thâo ñu laĭ. Bưp tơlơi truh, wơ̆t tơ bruă mơkŏn, ngă brơi ƀing ta kơtraŏ hĭ, Khua Yang laĭ, kâo jing tơlơi mơngač kơ lŏn tơnah. Hlơi pô đuaĭ tui kâo, ñu ƀu či rơbat amăng tơlơi kơnăm mơmŏt ôh. Samơ̆, či hmâo tơlơi mơngač kơ tơlơi hơdip. Kơ ƀing ta, đuaĭ tui Khua Yang hay là ƀuh Khua Yang ră anai? Đuaĭ tui tơlơi đaŏ hay đuaĭ tui Khua Yang ră anai? Rơkâo Ơi Adai djru brơi kơ ƀing ta, brơi ƀing ta ƀuh laih tơlơi mơngač anŭn. Brơi ƀing ta đuaĭ tui Khua Yang Yêsu. Anŭn kơ ƀing ta hmâo tŭ mă tơlơi hơdip, tơlơi ñu ƀuăn pha brơi ƀing ta. Bơni kơ Ơi Adai, čô kơ pô wai lăng.